Hola a todos, bienvenidos a la unidad 4, en esta ocasión revisaremos la soldadura TIG, en la que estudiaremos temas como tipos y descripción de procesos, analizando los parámetros de soldeo, preparación de material base, de aportación, máquinas, equipos, útiles y temperaturas de soldeo en el precalentamiento, mantenimiento y postsoldeo. También se verificará la aplicación de técnicas operativas. Esta unidad nos permite emplear la soldadura TIG en el proceso de unión de materiales inoxidables mediante el precalentamiento del metal base y la selección correcta de parámetros técnicos de soldadura. Created using Powtoon.